Дахначу еарин дийнахь Лондонехь урс диттина вийна 24 шо долу нохчийн кӀант Висаитов Закир. Дийцарехь, Нохчийчуьра бер долчу хенахь дас-нанас дӀабигина Висаитов вийна, цуьнгара беза мах болу сахьт схьадаккхархьама. Йолчу информацица шиъ хилла тӀелеттарг. Зулам динчул тӀаьхьа луларчу маьждиг чохь тӀера бедарш хийцина, къайлавала ка яьлла цу шинна. Нохчийчоьнан куьйгалхочун жигара критика ярца гоьваьллачу Германехь вехачу Мализаев Минкаилан хӀусамнанас видео дӀаязйина, шо гергга хан ю боху цо, ша цунах дӀа а къастийна, шен децӀахь Ӏаш йолу. Цхьаболчарна хетарехь, тӀе Ӏаткъам бина дӀаязйийтина ю видео оцу зудчуьнга. Вукхара емал ю хӀусамнана шен дӀахьедарца цо нохчийн ламасташ дохийна бохуш. Оьрсийчоьнан тӀеман министраллан хиллачу эпсарна набахтехь даккха 19 шо хан кхайкхийна Къилбаседа Кавказан тӀеман кхело. Иза бехке во Шемарчу тӀемалойн куьпахь Ӏаморашкахь дакъалацарна а, Ислам пачхьалкх шех олучу тобанхойн могӀарехь латтарна а. Бехк тӀе ца лоцу эпсаро, иштта кхелахойн сацамна латкъам бан Ӏалашо ю цуьнан. ГӀадужу баттахь вийначу журналист Хашогги Джамал доьзална СаӀуд Ӏаьрбийчоьнан Ӏедалша беза мах болу ара чу ца баккхало бахам белла, иштта хӀора баттахь ахчанан барамехь компенсаци далар тӀелаьцна. Компенсаци доьзална дӀакхачо тӀетайна, хьалхо йоккха харцо ю йинарг, хӀоьттина хьал хийца деза аьлла дӀакхайкхийна СаӀудийн паччахь Салмана. Оьрсийчоьнан ийначу кепехь латархочун Магомедов Русланан гуттаренна дисквалификаци йина Американ антидопинг агенталлан низамаш хьешарна. Кхаа допинг-тестех чех ца ваьлла латархо. ТӀаьххьара 2015-чу шарахь латархойн чемпионатехь дакъалаьцна ву Магомедов. Шен спортан карьерехь хиллачу кхаа чемпионатехь толамаш баьхира цо. Иштта бу Маршо радион боцца хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.